Дорооболорун, маҕаһыыҥҥа хайдах отслежка оҥоробутуй диэн эмиэ боппуруос киирдэ, ону видео нөҥүө оҥорон ыытыам. Кабинеппытыгар киирэбит уонна бу уҥа өттүтүгэр үс тэҥ полоска турарын ону баттыыбыт ээ. Отчуоту диэни баттыыбыт уонна заказы электронной коммерции диэни баттыыбыт. Мои заказы баттыыбыт уонна бу Номер заказа диэҥҥэ киирэбит дии. Ол онно бу заказпыт номерын баттыыбыт. Оччоҕуна бу информация для заказа диэн кэлэр. Ону аллараа барабыт. Бу отгрузка диэн кэллэ. Элемент положения дел способ доставки идентификатор для отслеживания диэн баар. Онно отслеживать диэни баттыыбыт. Оччоҕуна бу заказкыт хаһыс чыһылаҕа хаһан оҥоһуллубута эһиэхэ таххан кэлэр.